Prekja Mahavaralong Rongker Karklipong. Lakha isi parku pahar senso bearong habar herai thepo killo ahir kang tang raga jok doning ko ra khoso si ahem kana ho. Bisarpo LP School Kasalam Ponjia Dimak Longalongan EM Raju Tisu ka humridam. Adap ki me kardom nang litum do ana phanseta me nilihin penang pajuriklo kardom. Pinya beer tang ton pen chethana mixenang. Ili karbia suke hakku penta chwarkli chophejo hinsatami kachiki pondo. Nason si thang ni phai phor ni karbiang long atok no long setami karbia ron mati chwarkli chophejo aron ki kroera ratum an ningkan arjon rong rubalong thangna na kisum ka videja phana pen choklem chodama moki messenger phan prekja madimalong rongker karkli paduponlo. Lason si dongka mukam rong supia dong head pan kriya rong long tami aningkan wang ason thak pening le thot satami than rong ker karkle mai paduponlo labang somaya long KACCM Dr. Tuliram Ronghang EM Mongol Singh Timung DMB Chairman Tilisram Ronghang Ronghang Lems Chairman Mongol Be DMB Ward Commissioner Serlongki Be Jitu diranga tum penceng lok penang an ket he ke dingatum bangso rong ker karkli pona maya long chetong donlo Phan kriya rongalong than rongker karkli pona maya long ka chepa hem phupon kuru sarpen pherangke tuma phanange than dunki vomur vokantami par e prat lapen lakka do ka vean setami me et mesen side bosi ninje vomur vokana bangka hem phu abangta par e prat lo ke khateng ka lo na me chano par e prat lo mukrang abang par ni seta kanuti sablo lapen ako rasanya wo bangta par efrat lo Phan kriya rong asarpen pherangke tuma phanangke pachini duntuke nilitum arong don pharo isira thongke ba hemtun chelang pe pensi than rongker arkli paduponlo lapen nilitum along KACCM Dr. Tuliram rong hang setami nilitum ke pha pona tengpen nang chetong dun lo busi rong asarpen setami nang pachini dun don pharo sira don thongke Pini jelang pe pensila bang so rong ka rakli pon dum aho rali sar dum mo ka na to lo ding ta lo lo yem sen ta to din hanta ba kam ana jitom pon pali se to Maya long phan kriya rong ari sui jang atum pen KACCM Dr. Tuliram rong hanga phan pin pura lo along pen son pho ka chuning riduna son pajirdon laso ka chuning ria lo along ke jong pona son an penna matsi sai klem pon phit po pusi CM Dr. Tuliram rong hang pen lakchak chipi deka rong ke ka ke rong thilje ahi lo sini nang je chak lo pena pen kam tang cheng bomo busini la lakchak na sila thamai to Lason tak si cek solangso sikari tiswarong alongta sengkan kimi lapen rongker karkli ahurapor kimi pacheton dunsi rongker aklama paisong lapen donri setami SGB sikari tiswari dengpensi ingpupon lasoapi hemphu than thiliar na phan hir jume ka chohangta vomut vokanta mesen me etpen pachun ponlo halapu dilai hawara long ke do borsing terang rong marjong lapen rong tabor lapen ki ong dunga rong alongta rongker karkli paman ponlo Borsing terang arong along kuru sarpen angke thandun ke hemphu mokrang rasinja rong anglong lapen dilaya than arnam phan ke thok ke jir padu ponlo lokhiar nam amina habar athan dongso dong thebang hijunga dong deupani athan aphan chepami ponlo labangso ke thok ke jir along vomut mukanta mesen pusi nang thandu hemphu mukrang rasinja lapen rong anglong lapen dilaya than arnam kebang cheng ladak dilai along ke bang ceng labang so amang pen sikit long pusi pulo asi labang so dilai thana nam tat pon lo halapu rong marjong arong along kuru sarpen angke thandun ke rong ker karkli pon lake vomut vokan parvi par isita misen langthe langpongta misen tadom pon thu asi ni la amut akan mangke parvi par e misen bilu ke sara cintu pami misen langthe langpongta Kapatam pona bangke rong krehini rup krehini ta patam ponlo inglong arlok krehini ta patam ponlo klar chenang jia phansini litum ke klempon
labang sorong ker karklia phan man GPC KAEC chairman Longki Timongta ame thang arong rong marjong along chetong dunsi RDP dunlo lason dak thaksi bokajan sub division angkang along ta prek jama dimalong karbi rong ker karklia sai klempon dongka mukam pen bikibe dilai pen bijoy rongbi bokajan pen ananterang karbi anglong live Perthel on global warming lapan weather unpredictable pa joini kedam tang thang ni phai phor ni anarlo por phai simalom parku pahar polling station angkang men herai thipo keklo ahir kang tang rajo doning ko ra phosu se ahem na hok ponlo Pirthe non ke inglong alok kana hokbom lapen thengpi thengprang nang kivir bom ajok pirthe long global warming setami nang bat bom lo la so ajok pirthe nang chikirla bom lo la som si corona vurpen chenglok penangan pirthe dangalong asona vurpen danglok kaprek ka phere mi athai nang do bom lo la som si kedam tang ni phai pho arni anarlo por phai sia por malom socheng dhenta constituency ka parlo jasmet hakko pen inglong arlo ke do akar bia raratum jasmet parku pahar polling station angkang herai thepo ke khlo ajok doning ko ra pho ahem bangki sarnung do anta klobang wang dalan pinlo kisung ke phuarong lake senso bearong BCM terangarong nornoso ingtiarong langmepi kroarong bir phangchorong nornoso bearong kaddo kabe rong troka hawaralong bangso herai thepo klodamlo bangso herai thepo ke klo ahud hema sarnung pen danglo osomar pen sarphi sarphatum kachepa chonga dimaklong kavia jok arenga hu ke sodunatum ta dolo lasi parku paharara tum akisunga puthak prap jin pen KAEC kacharia tum akirap kapali damja phansi parku paharara tum pen kachuningri padopon lason tak thaksi nili bahabar chokihula habaralong setami ki ongdung herai thepo klopon bangso herai ke klo ahud hemrit kana hok penan parta rihinga mear chok thengpi thengprang setami kana hokdun donanglo herai ke klo akele ke ong parpi ka jok malom so por anabangke gari ka cheleng setami ington ponang koklo News report Bikram Teron lapen chokihula pen Sonjit Kro Karbi Anglong live Havar hapat jing thurnang ji pulotang te toklang mate lo ke thekta kenang sorbinaw toklang jong sia vete jing thurdona matsi une lason si korkanthi constituency ke parlo b sarpo habaralong setame kepa phi hupen jing thurdonang ji pu em raju disobor iponsi ihum LP school ki kimpi ponja phan cheparai ponlo lasi bangso school hem prab jin pen ki kim kerang pi ponja phan adi malong an em raju diso kahomri padoda kedam tang thang ni phai phor ni Karbi Anglong Autonomous Council em Raju Tiswalong Korkanthi BJP Mondol Committee Maiphu Doloi Ingti Amor Rong Parliament pe nangana bang photum chilangsi B Sarpo Havar Humri Damsi B Sarpo LP School Kikim Ponjia Dimaklong along an kahumri padoda Korkanthi constituency ang bong kapaphi dun hop nai adim laki B Sarpo Havar ta ilonglo bangso habar kapaching thudun thekja phala pen osomaratum loke charli abar sai donang jipu KAEC em Raju Tiso matha ponsi ihum LP school 1 pilo bangso school hem ki kim kerang ponjia phan kenang sora hormu setami adi malong an pale tanglo lasi prabjin pen school hem ki kim ponjia phan pura em Tiso asang ho amit thangaman adi malong humri damsi pin khapte kan bangso ahud men taro arong lapen langtuk rong piarong adak kaselambo madolong paklong kam dikrut piaro elong kedon RCC bridge kaselama dimalong ansetami kelang chari padodam dong mukak pen semsing ingti Karbi Anglong live kedam tang thang ni phai pho arni kapre ka hawaralong Saraswati puja katalon duna sonsi wolong komaji kolom sing e hiarong along ta penning pen ingteng troxy Saraswati puja mesen pen katalon dun labangso arni ke the arni pache tondun si kapre ka jai mix setami deng ponlo jasemet ovie kimia tuma phan aning ka parung ja sai metric lapen higher secondary ang deng ki unduna risoi janga tuma phan karcho lapen kilun ke kana jai mix setami deng pon len lapuson ke thik pondu ithi ningriti mate pe Saraswati karcho lungana malen pu si nilitum kolom sing hi arong
Lason tak taksi Bokajan subdivision ang kangalong ta break jam school lapen college long ta Saraswati Puja setami ta London. Volong komaji pen Belson terang Bokajan pen anan terang Karbiang long live. Tangni pinia raba birta kela ponsi kang tonik lo choru lo lang ni tuma por ka chipi pen birta nang lang do na pot. Pinia ta birta kela ponsi kang tonik lo.